Iawn ta, recipe nesa. Ysgwyd cyd-goen, di cwcio mewn salt crust. Dwi'n lyfio ffordd yma cwcio. Llwyth o halan, yr ysgwyd i fewn. Tân rownd efo, a do, mae'r ysgwyd jyst yn di cwcio yn juices ei hun. Dwi'n lyfio'r ysgwyd. Muscle sy'n cael lot o use, keep tough, so mae'n anodd cwcio'n slo. A ffordd yma di fi yw'r ffordd gorau cwcio fo. O, mae'n jyst mynd yn disgyn off yr asgwrn i fi. Ti'n methu curo fo. Dwi'n gosod ysgwydda ar wely o rosemary, thyme a sage cyn rhoi mwy ar y top. A sprinkling bach o garlic i adio blas amazing. So fama, gyda fi halan a dŵr di'n cymysgu. Ti'n texture fatha eira. A jyst ara ni. Cwcio na tân a'r job am boi. Da chi'n mynd goro neu hyn ar y tân, fedrwch chi cwcio hwn yn popdy chi adra fyd. Mae'n bach o stres baro oedd ond, ti'n be? Dwi'n hapus. Mae'r cyd ma, edrych yn amazing yn barod. So ia, dwi'n stresio. Faint y gloch di? 12. Iawn cael peint bach o'n ynddi. Dwi hefyd yn cwcio pumpkins yn ara deg ar y tân fel oedd y gauchos yn neud stalwm yn Patagonia. Mae rhain wedi cael eu tyfu yn y cae drws nesaf i'r wyl a fyddai'n pimpio nhw fyny nes ymlaen. Iawn. O, mae'r smelion yn real. Fatha, gor y presant dolyg gorau dwi erioed i weld. A jyst yl yna. So, ti'n meddwl curo yna? Mae'n jyst dod ath am menyn. Goro trio peth. Cyd-goen Cymraeg, ia? Mae o'n cyd-goen gorau yn y byd, dwi'n jyst yn deud o. Di Sarah, mae'n jyst yn deud o. Na dws? Gorau yn y byd. I fynd efo'r cyd amazing ma, dwi'n serfio pumpkins nes i gwcio'n ara deg yna. Dwi'n torri'r top off, sgwpio'r hada allan a'n drislo efo olive oil cyn adio caws dafad a llwyth o pupur du. Neith y caws ma doddi efo tymeredd y pumpkin i greu un o'r pryda veggie gorau geidi.